Minis li na Portugal N ta linpa kaza di klienti pur ora, ne? Nhos ka pergunta-m mi, N sa ta faze kiston di fla nhos. Minis, N ten un klienti ki N ta linpa se kaza. Gosi li N sa ta linpa mi un otu klienti, ne? Minis, nhos ka sabe mo ki N pasa la. N ba linpa se kaza, nton tijela kai-m di mon. N na linpa tijela pa N guarda ta kes taxus ki nu ta leba kumida pa trabadju. Mi di kes más grandi di vidru kai na txon kebra. Dipôs el ben el fla-m si, Ki foi? Ki foi? Eu disi, Olha, diskulpa, foi o koisa ki kaiu. Mãe, não se preocupa, se preferires eu pago, tá bem? Eu falei, tá bem, limpa bem. Agora limpa bem, espera bem para o gato não pisar. Termina de limpar a casa, tudo tranquilo. Kantu ki N ta sai, N fla mãe, N fla txau. Depois, olha, eu dei 10 euros para ela. Eu disse, olha, se, se tiver, se é para mais, eu, eu, eu dou, traz fatura, eu dou. Ele disse, não, não é para tanto. Meninas, eu tomo aquele 10 euros. Minha senhora que vira melhor do que de meu, por mim, tá acredita, me ter vida melhor do que de meu. Pô, se, se ela tinha vida melhor do que de meu, eu que tô contratando para me limpar essa casa, né? Meninas, eu cobram. Kel tijela, meninas, pa não não está assim. Mas, meninas, flam pa não limpar essa casa. Não tem que estar zona bem, né? Pa N perde un klienti, mi trokadu 10 euru. Ma mi nan, tipo, N sta parva sen kridita, fogu, ah! Tipo, mi jamais algen ka ta nha kaza pa parti kuza, pa N kobra-l. Tipo, di la go N fla, eh, agora sei purke pobri é pobri, riku é senpri más riku, purke na kaza di pobri ningen paga u ki partiu. Mas na kaza di riku ku nu ta paga. Ma mi mi N ta kridita mi é riku ne? Pamodi eh nhos fla-m si N sta eradu di ka ba se kaza mas ô N debe bai. Pamodi mésmu N sta parva, tipu, tô parva viu? Fogu! Si nhos kre más stória ki ta pasa ku mi na kaza di klientis, nhos ben ta konta nhos. Nhos fla-m na kumentáriu. Beijinhu!